Aya makaro twoyimba tukayarya tukayahekenya? Aya madiva tuzoyahekenya, turayahekenya? Ico no gusaba, ejo uzozanye ikiyiko. Ikiyiko ni deal yo kurya. Uri icasame. Mvuze igipawa wa kirofa we, nikuzanye igipawa kandi. Gicwa naco uriko uramfasha. Sagufasha. Kandi ko ari ivyo ubu nijana jenyine, ndabona ko ataco uriko uramfasha. Nzosamba wande, nzosamba wande. Mbizere nawe Dina rero. Yego. Dina. Sawa. Iminsi ndibaza tuvuganye ni myinshi. Yego. Ndibaza uranzi ko nimeze jewe. Hozi. Dina, baje ndagukunda vraiment. Abakobwa beza abantu bafise akabiri gasesuka karemvye, uraremvye Dina. Sawa. Waberewe, mm? Ndahoze. Sinibwo ubona umukobwa yambara akaberwa nkawe. Dina, usi utuma twiza dusesuka utwenze ni izuba rindasiye Dina. Sawa. Sinumva ko nokubwira amajambo y'urukundo. Dina, uri mwiza uraka ikiyo ndakuravye ndibona. Dina, ndabwira ikintu. Yego. Dina, ndagukunda. Urankunda? Bangu muri kwishe. Serafina nawe. Je dukunda turi babiri. Dina. Sawa. Serafina ubona naje ndamutwara hehe Dina? Serafina, Dina, hajya tuba turiko turafyina hata Dina. Mama ko murafyina? Ubwo na Janet ko turafyina. We nogushimisha gute? We Serafina uramusumvya ubwiza. Sha niko Wewe. muturya. Oya. Serafina, impamvu ujyanye ujyana umwana mutoya, hama je nkunda umuntu turi mu rugero rumwe tungana, ariko wewe Yego. wewe wakagusumba itara. Mm? Wewe ndakubonye iminsi yose nca mbona ibintu ntahora mbona. Mm? Ndakubonye ndi mu bihe bibi nca nsubira mu bihe vyiza. Nibakubona weza. Dina, ndagukunda. Dina, woshobora none kwemera ukazombera umufasha wanje? Ivyo ni ibintu none unyiyumviriyeko, ni ibintu bisaba kurinda kwiyumvira, ndoca ndakubwira. Mbo sawa basi, nibaza akanyishu kazoza ari keza. Yego. Mm? Yego. Sawa. Sawa. Rero ndaguherekeza ndagushira ngaha ruguru. Yego. Sawa, tugende rero. Ijya demo ndakisiriya nshize ejo bundi ndaki mama ye sha gusa ndagotwa naje kora nkajya ndazabura ndakeba pu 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 Baritazari kora ash mama mbega no kwa Mariya no kwa Mariya ni kwa Faranswa afise umwana mwiza bahubona, afise umwana mwiza kera kwa mama ye afise ingidi ine umenga n'ubupiri buriya ndakemu uzataka naye kandi rero aha ngo nge basi sinogira nkigira kuba nitemberera muze nakaza kuza atariho ndi umwana n'ubu ugiye gusa kigiye. Akakobwa kantuze ndacanga ndakese niyo kugira ngo kingare kukingabire, ndagenda gihamagare ntikize ase nukoresha kagawa muzehe yambwira nkakigira nte nkacabura kikaza nkaceka ibyo ndagikorera. Gusa ngira ko twahuriye hariya nyine umuntu uze rwari runini ndake rwari runini sana, rwari runini cyane ndake ba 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 Gicwa! Gicwa! We Gicwa! Gicwa! Agikubise Gicwa! kidemu. Gicwa! Sabwe. Uri hehe? Gicwa! Yego dawe. Uraza guhamagariye n'ururimi rukangara wari ngaho. Mbese sinakwitavye dawe. Ingo rero wanyitavye, ntiwanyitavye namaze no gusarara. None dawe ndinde kuza hiyi? None uraboshe ngaho. Usanga hari wakuboheye urambwiye. Dawe mbwira. Ingwa aha. Aha, ugomba kuntambira ntabyo kuntambira dushaka. Dawe nagize iki? Wumviriza. Umwumbati nashize jo mw'isorori ndapfundikira uri hehe ndawubutse. Umwumbati se mw'isorori? Kandi ngomba ko ndawotsa. Ushobora gusanga imbeba zawutwaye. Aha hariho imbeba je ko atambeba ndahabona n'ubundi. None dawe atazibona je ndazibona nyene. Uwo mwumbati niwe uzi iyo uri kandi nkeneye kuwubona. None dawe ndakubaze wewe. Wewe kuvuga ngo imyumbati. Niba rya umwumbati yamenye ntaza guca hongoka. None ivyo ni ivy'iwawe nije ndawirira ndamenye ingene ndawurya. Ucuwurisha hehe? Ushobora no kuwusekura ubwa mbere hoho. Uwusekura uca igifu? None. Oya. Uwuzane. Dawe ntawe nzana. Niwawuriye rero? Jewe? Imbeba yarawuriye. Sha ukandira umwumbati kandi nawuguza amafaranga atari make. Wawuguza angahe dawe? Nawuguza angahe? Angahe? Rero kandi. None tugira twinyere bawugura canje. Je dawe basi nyigisha kwene bawugura, jewe ivyo imbeba yarawutwaye. Imbeba yari kuwutwara gute? None dawe kuri mugufi yawe waravyariye hejuru cyane. cyane. Umwumbati wari ugasumba n'imbeba, imbeba yari kuwutwara gute? None imbeba zibe ntizawukwega zikawurya. Birumvika ko ari wawuriye. Je ndi imbeba dawe. Ni wawuriye. Je ndi imbeba. None imbeba ni ryo mwumbati yoyo. Yarawuriye imbeba. Mpaka ndawubone. Nanje ntawe nzana kuko sinzi imbeba yarawuriye. Ni wowe uhaye imbeba rero? Imbeba yarawutwaye mw'isorori. None kuki wowe ugaburira imbeba kandi uzi ko umwumbati ari uw'iwanje? Ivyo vyumva ari biki? Noho isorori ndaziyiri dawe. Nze kugaruka ndawusangaho. Dawe je ni kazi kawe. Nze kugaruka ndawubona. Imbeba niyo ugarukana. Imbeba igarukanye usanga. Ne dawe utanga no kumbwira nkuko wowe. Ni. Gushika ndawubona umwumbati wanje. Nanje ntawe nzana. Nuko uciye unkura ahantu nicare niko nimvura n'akademo niko ndimvura gaciye kamba mu mutwe dawe. Oya. Nawe dawe washaje kweli washaje na usigaye urya imyumbati amenya azokoroka yose sha. Ibisirani by'imyumbati gusa. Umeze nk'icyo gikona. Uvuze jewe dawe? Yego. Umeze nk'igikona? Yego. Dawe je ndi igikona. None kurya umwumbati wanje nari niguriye amafaranga numva ko kuri igikona nyine. Jewe dawe ndi igikona. Ahubwo wowe dawe we nawe we washaje ugomba kurya umwumbati amenye zo gukoroka yose. Reka dawe nije nzogira ikibazo. Ndakujana kwa muganga gushimwa Nico nyine. gituma waciye urya rero. We imbeba zarawuriye. Ndagaruka usanga uhari. Nawe nawe uza gusangaho. Abakobwa ngo ahari. Debagora numve. Nkubaze. Gico wewe mupfaniki wewe. Urabaza n'ivyo mbwira. He, umviriza wa mukobwa ndakubwire. Kwiko komara jewe. None ufise ikibazo? Aha je no gushishura no gutabira. Ngo Gicwa dupfanike bamupfanike. Urya n'umu chéri wanje, kandi ndakwiyamye, ndakwiyamye. Mva nawe ndakubwire, nanje n'umu chéri wanje, none ugomba ubimpubu? Aho urazi ko jewe nogukubita jewe? Eh, shirako, shirako. Ati rero ngo sinogukubita. Wonkubita kuko ingamwe ni cyane. Ingene usa. Busa gute? Urabona yuko wewe yogukunda wewe? Nawe ntiyogukunda. He, umviriza nakubwira rero wa Ubwiza mukobwa wawe. wibona sibwo abandi bakubona. Umva nawe ndakubwira, naje gicwa n'uwanje, ahubwo nawe igigwayo sha, reka Umviriza kutwinjirira mu rukundo. Iki uje je uravyumva, je na pré-dot yarabaye, urumva? We sinzi ico umuhiga ko rero. None yarabaye, aguma ndondera kwiki? Umviriza rero wa mukobwa wawe rero, ndakwiyamye, ndakwiyamye. Umva ndakubwira, mbega ibwirizwa ribuza kugumana na gicwa, canke igitabo canditsemwo ngo gicwa ngo wundi mukobwa bazogendana kiri hehe? Igitabo urumva kiri mu mutima wanje, urumva? Umva kimaze cyane. kuba mu mutima wanje rero, nta mpamvu yo kuza muragendana nawe. Umva sha ndakubwira, ukaba wumva gicwa yoba uwawe wenyene, genda utore ikiziriko umuzirike, canke utore essuie-main, ugende umuhetse mu mugongo, uramutwara iyo ugiye hose. Uretse ko je ngano gushusha jewe. Nenkubita. Jewe gakora je fye natajya rero jewe hajya. Urankubise. Ndaguta ahubwo iyo ndonka niwe nakumena umutwe jewe. Bengayo ritoro rintera. Umviriza, ndagiye, mugabo ntibinkuye kuri gicwa. Papa. Yego. Esh, jewe ari inkuru ndagufitiye ngaha, wewe ndayikubwiye woca ugwara umutima. Inkuru zawe nawe yinyura kangwi, ni inkuru nyabaki? Je ubona uko ngenda ntambuka rero nguma nevuriwa nkura, urumva mu mutwe. Byawe, ifaransa byawe, wevuriwa ukura, none si muko guma hahandi? Uya rega hakura mu mutwe da. Ego, vuga izo nkuru, ndazi inkuru zawe nazo. Basi nuko mfise ubwoba ndayikubwiye umenga wotera upfa. Nicwa niki? Urazi da. Cyangwa usanga ugomba kuza gituma mva bireke. Oya, ubu ntiwopfa, ahubwo uraryoherwa. Esh, naraye ndose urukobwa Aho. tugiye kubakana, rugiye kuba igice cy'umutima wanje. None gagicwa, iminsi yose hari iminsi nakubona uri kumwe n'urukobwa. Oya. Nta no guhora bugusanga gasi mbona ndabubona. Ndabikubwire dawe. Ubwo rukobwa watsindiye miliyoni 50. Imiliyoni 50? 50. 10. 20. 20. 30. 30. 40. 50. 50. Ubu niwe agiye kuba my sweet. My sweet? Ehe, my sweet, apana my sweet nawe utawuzumara my sweet. None ibyo vyongeza vyawe turavuga n'ibifaransa, je no bimenya gute? Eh, none dawe nzokuzanira umukobwa rero yatsindiye miliyoni 50, ntumubwire icongereza n'igifaransa. None uwo mukobwa yatsi niwe uzoza? Ehe. Yarakwemereye? Twarabyumvikanye, twarahejeje, ahubwo nari natevye kubikubwira. Oya, hari ico ngomba kukubaza. None izo miliyoni 50 azoza azizanye? Byose azazanye, n'imodoka bafise iwabo. Nazohava zishigira abavyeyi ga mwana? Azibasigira gute? Azazanye byose, aho bukene. Nta guhende, zose azoza bizanye. Byose azozazanye, ufu ni ukumuhuha. Ngo ubukene turabusezeye, yego turabusezeye, ubukene turabusezeye, yego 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 turabusezeye, ubukene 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 buragatembagara, ubukene buragatembagara, ubukene buragatembagara, ubukene buragatembagara, ubukene buragatembagara, turabusezeye, ubukene turabusezeye, yego turabusezeye dawe. Nukuri mwana, nahora ndakugaye. Bwa bundi uri umwana. Naciye ubwenge dawe. Umukobwa yatomboye 50 miliyoni akaba agiye kuba umukazana wanje. Reka na jewe ndahe ako n'agateka. Dawe, byose ubukene hapye bayi. Uyu mukene buragiye. Buragiye habwa bwaje kugenda. Warose umugore w'umukobwa uzozana 50 miliyoni. Yatomboye 50 miliyoni. 50. Mwana, nibwo ntubeshe. Erega jewe amajambo yawe arantera ubwoba. Niyo gutera ubwoba gutega, dawe? Ibyo bintu nibyo nukuri? None hari umunsi je ndabwira ikintu ndakubeshe rero? Ibyo uvuga nta nturambeshe, mugabo uvuga byinshi gusa. Byinshi kandi ibyo. Kandi abakobwa nabo bamwe mbona ndababona ngaha. None bajyanye yuko atamahera bafise none? Maze kubona udukobwa tungahe ngaha, hari ako nabonye umunsi uraho, hari aka nabonye umunsi uraho. Reka dawe, bajya abarabo kwizungurizako, kwizunguriza. None wowe wundi wamukuye hehe? Kuri réseaux sociaux. Uwo mukobwa wa Rose yatomboye miliyoni 50 ni igisupusupu majani. Reka je ngende ahubwo nsimbire hiyo ruguru. Ego. None kwa Matiyasi kuraba yuko. Iyo nkuru niyo. Hapana rero, ijya bimwe yatubesha ngo ku mateleviziyo no ku maradi, iyo niyo uzoba uzokwibonera na ryari. Nuwo nzokwibonera nkamukora mu minwe. Ukamuramu umuzungu. Nkamuramutsa, ntimwaramutse mukazana. Reka je ngende, reka ngende dawe, kuko ngumye ngaha aya Jewe abasanga navuze n'ibindi ntari kuvuga. Ego. Kaje reka mbuje gatoyi nsimbire ngaha ruguru. Genda. Wewe turasubira. None gaye nzosubira kunywa bya byago ni ukunywa ka kandi kamiminuye neza. Ego. Ndi n'umuhungu n'ukuri gicwa ndamubona aransumbuye n'uwo ari hanze. Ubukene turabusezeye, ubukene turabusezeye, ubukene turabusezeye, ubukene turabusezeye. Harya rero sha twayaze vyinshi, hari ivyo nibagiye kukubwira n'ukuri. Urazi yuko burya harya gicwa yarose umukobwa yatomboye 50 miliyoni. Mukobwa? Yego, n'ukuri. So nanje narabyumvise. Harya n'ukuri twapfuye ubusa, ni hamwe nyene imasha ivyo utazi nyene n'ingorane. Vyaba vyiza n'ukuri dusabanye ikigongo. Je nukuri ko witahuye ukabona ko uri mu makosa, nta na kimwe, ikigongo ndakigwako, ariko nanje umbabarire, urazi ko navuze nabi. Ewe, urakoze n'ukuri. Harya we harya twagiye muri zirya nyigisho batwigishije ibintu bitandukanye, kubabaranira n'ibindi nyene, bindi bintu bitandukanye. Kandi hajyanye umuhungu umwe aguhevye, si abahungu bose baba baguhevye. Nivyo. Tuzoronka abandi b'iwacu. Ab'Imana yatwandikiye twe ntabo turaronka. Nivyo. Yego, sawa rero. Ego sha. Urakoze. Yego, urakoze gushima.